İzin beriñiz, yurtuma qaytayım. Yurtuma qaytayım, dertimni aytayım. Batıdan keleyim, qanatım açıp, Suvuğan yürekke ateşler saçıp. Muhterem seyircilerim! Fevral 21 künü saat on altıda Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatrinde Qafesteki üriyet adlı monospektakl numayış etilecek. Spektakl Bekir Çoban-zadeniñ ayatı ve eserleri üzerinde sanalaştırılğan. Milliy edebiyat ve tarihımıznıñ pek emiyetli sıması, onıñ is-duyğuları ve fikirleri sanada canlandırıla. Lütfen, buyurıñız. Malümat içün telefon, 7 978 977 77 99.